Hei, minu nimi on Rene ja täna ma annan sulle 4 soovitust, mis aitavad sul leida ja hoida töötajaid. Number 1. Soovitusprogramm. Toimiv ja motiveeriv soovitusprogramm on üks kuluefektiivseim värbamismeetod. Trik seisneb aga selles, et eduka soovituse puhul tuleb välja panna piisavalt ahvatlev preemia, näiteks 1 kuu palk soovituse teinud töötajale. Soovitusprogramm on ka sellepärast väga hea, sest oma töötajad ju teavad väga hästi, milline inimene võiks sobida ettevõtte töökultuuriga. Number 2. Positiivne kandidaadi kogemus. Negatiivne kandidaadi kogemus on plekk, mida tööandja juba kergesti maha ei pese. Tihti prioritiseeritakse värbamisel vaid suhtlust sobivate kandidaatidega ning teised jäetakse unarusse. Kui sa aga soovid, et sinu töötajad soovitaksid enda tuttavaid ja sõpru ettevõttesse, siis loo positiivne kandidaadi kogemus, mis jätab hea mulje kõikidele kandidaatidele. Number 3. Kaasa enda kolleege värbamisprotsessi. Teiste kolleegide kaasamine uue töötaja palkamise protsessi tõstab tiimi moraali ning annab sulle ka väärt siseinfot täidetava positsiooni kohta. Muidugi ei pea nüüd iga töötaja ettevõttes poolt häält andma, aga hea keemia inimeste vahel on tiimis ülimalt oluline, nii et proovi seda iga hinna eest tekitada ja hoida. Number 4. Loo meeldiv offboardingu protsess. Kõik töösuhted ei pea lõppema negatiivselt. Sa ei taha ju, et endine kolleeg hakkaks jagama ebameeldivat kogemust oma tuttavatega. Anna töötajale lahkumise puhul näiteks kingitus ja proovi teha tema viimased tööpäevad võimalikult meeldivaks. Need olidki minu 4 soovitust. Kui sulle meeldis see video, siis pane like ja näeme järgmine kord!